Asosiasaun HAK husu PNTL atu trata profesores kontratadus sira ho dignu, tanba sira la viola regra ruma, hodi kaptura sira hanesan kriminozu. Diretór Asosiasaun HAK Feliciano da Costa ba jornalista Televizaun Timor Post iha salaun apuramentu CNECO Almera Dili, tersa-feira, loron 13 fulan Fevereiru tinan 2024. Feliciano afirma, profesór kontratadu sira-ne'e bá halo manifestasaun sein lori sasán kro'at ruma. Sira bá ezije sira-nia direitu ba Ministra Edukasaun kona-ba hapara kontratu, tanba sá mak polísia tenke halo brutál sama profesór sira-ne'e ba rai, depois kaptura sira, bá detein iha sala polísia munisípiu Dili. No Asosiasaun HAK sente triste ho atuasaun PNTL ne'e, tanba loloos ne'e PNTL nia servisu mak atu asegura seguransa, la'ós bá halo fali atuasaun forsa liu hasoru profesór sira-ne'e. Parte Asosiasaun HAK hanesan organizasaun haree ba iha asuntu direitus umanus, rekomenda, ya, rekomenda ba iha ajente seguransa sira, ema sira ne'e, ha'u fiar katak sira la viola regras, ne'e ka? Ita presiza atua ho ema ida ho dignu. Signifika saida? Ita presiza atu ko'alia, komunikasaun, tanba saida, mas la'ós ita atu uza buat ida agresaun fíziku. Ema sira-ne'e la lori forsa, ema la lori kilat, ema la lori pistola, i la lori armas be brankas ninian. Tanba sá mak ita tenke atua hanesan ne'e? Agora, iha ida tan atu hatete buat ida mak ne'e. Ba maluk, ya, ajente seguransa sira. Imi-nia oan sira-ne'e, manorin sira-ne'e hanorin ka lae? Signifika katak ita tenke presiza konsidera ida-ne'e. Tanba saida maka wainhira sira bá halo protesta ida para atu husu sira-nia direitu, maibé ita halo atuasaun ida ho buat ida forsadu. Ha'u hanoin buat ida-ne'e la relevante ona ho ida-ne'e. Ita tanba la gosta buat ida-ne'e, mak ita haruka tiha ona Indonézia sira sai husi ida-ne'e. Tanba saida mak buat sira-ne'e sei eziste nafatin ita-nia rai? Ba ami dala ida tan, ami hatene, ami konsidera katak seguransa ida-ne'e ita-boot sira-nia servisu atu asegura, maibé la'ós foti atuasaun ida ne'ebé maka ho forsadu hanesan ne'e ba ita-nia manorin sira. Ba ami ida-ne'e ami triste tebetebes, ne'e ka? Ami hatene katak sira iha formasaun, ya, ba iha sira treinamentu, ne'ebé maka sira bele halo hanesan, sira ka fó sira-ninia atuasaun. Ya, maibé la'ós ho atitude ida hanesan ne'e. Hanesan horisehik ne'e ita nota. Ne'e ita hatudu ba ema manorin sira. Se ema publika ida-ne'e ba iha mundu, ita atu hatete hanusá? Signifika katak ita la konsidera tebetebes ita-ninia manorin sira-nia ezisténsia iha rai Timor ida-ne'e. Ne'ebé ba ami, dala ida tan, ami espera katak ida-ne'e labele akontese tan. Be, sira, asaun ida-ne'e tuir ita-boot sira iha, hamosu iha violasaun ka lae? Ha'u hanoin saida mak ita-boot sira nota, ne'e ka lae? Ita latan ema ida ba rai, ita silu ema ida, ya, ita hasai, obriga ema ida atu hasai faru. Ne'e la'ós kriminozu, ya. Tanba saida mak ita tenke atua ho situasaun hanesan ne'e? Ha'u hanoin, manorin sira-ne'e hatama ona sira-nia karta ba pedidu para oinsá halo asaun sira hanesan ne'e. Agora, tuir loloos ita halo buat ida bolu dehan aprosimasaun be persuasif, ne'e? Ne'e signifika katak ita komunika ba malu ho di'ak. Labele ho be atuasaun ida be agresaun fíziku ne'e. Ida-ne'e ita viola. Ne'e ka, ne'e ba ami konsidera katak ida-ne'e ita viola ema nia direitu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.